Hruê anei trah jal ƀiă, mâo kan ƀiă tơ anei dơh, kan pat gơ̆ ba wĭt ƀơ̆ng anei. Snăn anei kyuadah dôk ala čar Siăm anei, Đêga drei pia čar Siăm čar Thái Lan anei. Mâo mâo mnơ̆ng blei ƀơ̆ng ôh, ƀu gĭr, gĭr dhang ñuăl mă kan lĕ êa. Thái anei ăt ñu brei mơh phung Siăm anei mă kan anei. Snăn, snăn hmei mă anei jing ƀơ̆ng êh, anei phung dua ayŏng adei anei, gah Pleiku dih. Gah Pleiku. Ih dôk anei, dôk anei ih. Djŏ dih. Gah Pleiku dih đoh ñuăl pap mñai mơh dih gơ̆ mâo klei kơ kƀah knap, knap tap Jarai ta lač anei Đê lač knap mñai msĕ mơh gơ̆ jing Đê Jarai anei. Snăn gah Mnhar ayŏng adei Đêga drei. Duñ dang anei diñu đoh mông čiăng mă ƀơ̆ng dang. Kăm trang ƀiă ƀu dang ah, dang ngŏ. Ƀơ̆ng ngon jăk êdi lah dang lah. Dang diñu dua ayŏng adei anei. Sui leh thŭn dơ̆ng mơ̆ng čar Kur Campuchia dih. Ti hriê. Lŏ dôk kơ ala čar Siăm anei. Snăn hmei snei yơh, kâo ƀiă kăn lŏ ar lŏ trah lu mơh măn dưn kâo ba wĭt anei ñu 3 ký, 4 ký, brô anăn anei, 3 ký. Wơ, ƀhu krô hŏng lit msĕ Đêga drei tha, kan pat gơ̆, kan kŭ gơ̆ đa mơh, kâo trah jal đuč. Ƀiă đuč, lač bhiâo jai mông anei. Êa anei dơ̆ng hrŏ leh ƀiă anei. Hrŏ anei arăng phung Thái Lan anei, phung Siăm anei. Ñu kai anăn. Ñu kai, ñu rah, ñu pla, ñu lŏ ngă mdiê dgăt lŏ anei dih. Khu Rpia dih, khu Mơban dih, anôk dŏ sang arăng dôk. Snăn yơh, hmei dôk kơ anei giăm kơ anei, tleh knap yơh jing. Duah mnơ̆ng ƀơ̆ng,